Assalawma áleykum, húrmetli tıńlawshılar. Búgin sizler menen Hirsh indeksin qalay kóteremiz, qalay Hirsh indeksimizdi joqarılatamız, joqarı dárejege alıp bolamız. I bul qanday nátiyjelerge alıp keledi, usılar boyınsha sizler menen seminar ótkeremiz. Birinshi jańalıq sıpatında ayta ótiwim kerek, bul Hirsh indeksi eń joqarı bolǵan alımlarımızdı Innovaciyalıq rawajlandırıw ministrligi tárepinen Ózbekstan Respublikası mart ayında Scopus ilimiy bazasındaǵı H-indeksi 4-ten joqarı alımlardı pullay qollap-quwatlaw boyınsha, demek, sıylıqlaw pulları ajıratılǵan. Máselen, bunda matematika ilimleri boyınsha ekranda kóriwińiz múmkin. Demek, Abror Xudayberdiev H-indeksi 9, matematikada 100 million sum, Abid Tursunov degen i Uluǵbek Abdufattaev degen, Taxir Bazarovlar H-indeksi 6 bolǵanı ushın 50 million sum. Hám Shamshadbek Akmalov 5, Eldor Tashmatov 6 bolǵanı ushın, demek, 50 million sumnan sıylıqlaw pulların berilgen. Bul, álbette, Hirsh indeksin joqarılatıw ushın Ózbekstan Respublikasında alıp barılıp atırǵan stimul, professor-oqıtıwshılar, alımlarımız ushın bul stimul bolsın dep qılınıp atırǵan jumıslar mámleket tárepinen. Endi bizler H-indeksi aytıp ótetin bolsaq, demek, eger H-indeksimiz, ótken seminarlarımızda hám aytıp ótken edik, eger eki maqalamız, siltemeler sanı ekiden joqarı bolsa, máselen, mına jerde jetiden, 10, jeti, eki, eki, ekiden joqarı bolsa, H-indeksi 2 boladı. Eger altı maqalamız bar, altı maqalamız hám altıdan joqarı bolatın bolsa, siltemeler sanı hár qaysısında, H-indeksimiz 6 boladı. Jeti bolsa, hár qaysısı jetiden joqarı bolsa, jeti boladı. Tap sonday endi Hirsh indeksinde dúnya júzinde alımlarǵa beriletuǵın, demek, qanday alım H-indeksi neshe bolıw kerek? Máselen, aspirant, jas professor-oqıtıwshı, jas izertlewshi, stajyor professor-oqıtıwshılar 0 menen 2-niń arasında bolıwı kerek. Kandidat nauklar, demek, ilim kandidatı 3 penen 6-nıń arasında. Doktor nauklar 7 menen 10-nıń arasında. Dissertaciya sovetler bar, ilimiy keńesler bar. I ilimiy mekteplerdiń jetekshileri, alımlarımız 11-den 15-ke deyin. Eger dúnya júzilik organizaciyalarǵa, shólkemlerge aǵza bolsa, basshı bolsa, 16 hám onnan joqarı bolsa, demek, usınday kórsetkishler belgilep ótilgen. Endi Qaraqalpaqstan Respublikasındaǵı joqarı oqıw orınların analizleytin bolsaq, máselen, birinshi baslayıq, Agrar universitetinen, institutı, Qaraqalpaqstan Respublikası Agrar institutınan, máselen, úsh adam aǵza bolǵan. Bul aǵzalar ele hám esaplanbaydı, sebebi bul jerde edu.uz domeninde korporativ pochta ashılǵan, Agrar universitetiniń, instituttıń óziniń korporativ pochtasınan registraciya qılınsa, bul institutqa esaplanadı. Demek, Abishev Muhammed, Nagima Shamuratova siltemesi 1, H-indeksi 1 boldı. Bul kórsetkishti ele Agrar instituttıń professor-oqıtıwshılarınan kóteriwdi hám usınıs qılıp qalǵan bolar edik. Endi Úrgensh mámleketlik universitetinen, demek, siltemeler sanın kóretin bolsaq, máselen, 457 eń joqarısı, Urgench State University dep izleytin bolsaq, mine, 457 Shavkat Yakubov degen. Tek bir maqalasına. Bular óziniń maqalası emes, basqa maqala kiritip qoyıptı, bul esaplanbaydı. Inna Rudenko degen alım bar, bul alım júdá kúshli alım. H-indeksi 11. Mına jerde gúzetiwimizge boladı, 11 maqalasına, demek, 11-den kóp siltemeler berilgen. Eger mına maqalası 12 bolatın bolsa, mınalar hám 12 bolatın bolsa, H-indeksi 12-ge kóteriw itimallıǵı joqarı. Úrgensh State, Úrgensh mámleketlik universitetiniń ortasha, demek, alımların, máselen, segizden joqarı alımları bar. Endi Nókis mámleketlik pedagogikalıq institutınıń alımlarına hám qaraytuǵın bolsaq, Kamalov Amangeldi. H-indeksi 13. Demek, 13 maqalasına silteme berilgen, qalǵan maqalalarına 13ten az silteme berilgen. Máselen, mına ekewine hám kóbirek berilse, ol hám kóteriledi, H-indeksi. Pedinstituttıń jaǵdayı hám sol Úrgensh mámleketlik universiteti menen jaǵdayınan sál tómenlew, 38, 32ge túsip ketken keyingileri. Bulardı hám kóteriw boyınsha jumıslar alıp barılıp atır. Qaraqalpaq mámleketlik universiteti alımları tárepinen islenip atqan jumıslar, máselen, Axmet Reymovtıń H-indeksi 54, 54 maqalası jámi mına jerde 100 maqala bar eken, 100 maqala. 100 maqaladan da kóp, 150, 167 maqalası bar eken. Sodan, demek, al 54ine 54ten kóp siltemeler berilgen. Sonday-aq, máselen, professor Qanatbay Ismailov tárepinen 37 maqalasınan, demek, 37den kóp H-indeksi berilgen. Tagaev Marat, Óteniyaz. Bul kórsetkishler kóteriw boyınsha ádewir jumıs islendi universitet tárepinen hám professor-oqıtıwshılardıń H-indeksi ele hám joqarılanbaqta. Máselen, Ádilchaev Rustem, 16 H-indeksi, siltemeler sanı 317, 16 maqalasına, demek, kóp, 16dan kóp silteme berilgen. Sonday-aq, aytıp ótiw kerek, bul tek Google Scholar bazasında emes, tórt bazada esaplanadı. Birinshisi Google Scholar, ekinshisi, máselen, SNG mámleketlerinde e-library, rus tilin bilgenimiz ushın e-librarydan kóbirek paydalanamız. RINStan, yaǵnıy. Úshinshisi, máselen, Publons degeni bar, Web of Sciencetıń xalıqaralıq bazası, bunda H-indeksi esaplanadı. Hám de Scopus bazasında, hám de Science Direct. Bul bazalardı kóbeyte beriw itimallıǵı, kóbeyte beriw imkaniyatı kóp. Biraq tiykarınan tórt-bes bazada ózlerimizdiń H-indeksimizdi kótersek, júdá maqsetke muwapıq boladı. Endi H-indeksti kóteriw boyınsha sizlerge ayta ketetin nárse, H-indeksti kóteriw ushın birinshiden jaqsı maqala jazıwımız kerek. Sebebi maqalanı vizualnosti, maqalanıń kórkemliligi, maqalanıń adamlardı ózine tartıwı ushın báribir aktualnıy temalardı, máselen, ilimiy jumıs islegenimizde hám, tema tańlaǵanımızda hám, dissertaciya teması bolsın, ol maqala teması bolsın, mámleketti rawajlandırıwdıń perspektivalıq baǵdarlarınan kelip shıǵıp, mámlekettegi problemalardı sheshiwge baǵdarlanǵan problemalardı, statyalardı, temalardı tańlasa, bul mámleket ushın. Endi dúnya júzilik global problemalardı sheshiwge baǵdarlanǵan temalar bolsa, júdá maqul. I jáne maqalada kóbirek ádebiyatlardan paydalanıw, ádebiyatlardan ssılkalar keltiriw. Sebebi ótken seminarlarımızda hám aytıp ótkenbiz, eger qansha kóp ádebiyattan paydalansa, bizlerdiń statyamızdı oqıwshılar auditoriyası keńeyedi. Sebebi bul xalıqaralıq bazalardıń ayırmashılıq tárepi, máselen, usı xalıqaralıq bazalarda bar jurnallardan shıǵarsa, o paydalanǵan ádebiyatlarımızdıń avtorlarınıń pochtalarına biziń maqalamızdıń shıqqanlıǵı haqqında, olardıń maqalalarına siltemeler berilgenligi haqqında pochtalarına xabarlar kelip turadı. Sonıń ushın bul júdá áhmiyetli. Endi bunnan tısqarı, maqalalarımızda kollegiyalarımızdıń, birge islewshi professor-oqıtıwshılarımızdıń, bir mekteptiń, yaǵnıy bolmasa bir kafedradan, ya bolmasa bir fakultettegi professor-oqıtıwshılardıń maqalalarına da kommentariya jazıw, pikir bildiriw júdá áhmiyetli. Sebebi samoreklama deydi, yaǵnıy ózimizdi ózimiz de reklama qılmaytın bolsaq, onda bizlerdi hesh kim reklama qılmaydı. Biz birinshi ózlerimizdegi bar imkaniyattan kelip shıǵıp, maqalalarımızdı, siltemelerdi sanın kóbeytiwimiz kerek. Odan keyin jáne maqalada ózimizdiń burınǵı maqalalarımızǵa siltemeler beriw de bul ayıp nárse emes. Sebebi bul ózimizdiń jumıs, buǵan pikir bildiriw, ya bolmasa waqıttıń ótiwi menen onıń áhmiyetiniń ózgeriwi haqqında jazsaq hám ózimizdiń maqaladan paydalansaq boladı. Sonday-aq, Maqalalarımızdı sociallıq tarmaqlarda, yaǵnıy, máselen, ResearchGate tarmaǵın aytıp óttik ótken seminarlarımızda. Sebebi bul sociallıq tarmaq úlken áhmiyetke iye hám tek alımlardan ibarat jámiyet esaplanadı. Bunda doslarımız, sociallıq tarmaqtaǵı doslarımızǵa usınıw hám olardıń pikir bildiriwi júdá áhmiyetli. Sebebi bul maqalanıń auditoriyasın keńeytiredi. Sonday-aq, bul maqala haqqında konferenciyalarda, simpoziumlarda shıǵıp sóylew, doklad islew, prezentaciya islew, bul prezentaciyalardı tarqatıw da siziń maqalańızdıń auditoriyasınıń keńeyiwine sebepshi boladı hám keleshekte siltemeler sanınıń kóbeyiwine alıp keledi. Sonday-aq, jurnallarǵa shıǵarǵanımızda open access jurnallarda, yaǵnıy tólemli jurnallar, bulardıń reklama qılıwı, bazalarǵa shıǵarıwı tezirek boladı. Sonıń ushın hám open access jurnallarda shıǵarsaq, júdá maqalamızdıń auditoriyasınıń keńeyiwine alıp keledi. Hám de jurnaldıń, máselen, jurnalǵa maqala bergenimizde jurnal qaysı bazada indeksaciya qılınadı, soǵan hám itibar qaratıwımız kerek. Scopus pa, ya Web of Science pa, ya bolmasa RINS pa, ya bolmasa Google Scholar ma. Endi bul joqarıdaǵı RINSta, Scopusta, Web of Scienceta indeksaciya qılınǵan maqalalar avtomat ráwishte Google Scholarda indeksaciya qılınadı. Onı hám itibarǵa alıwımız kerek. Odan keyin RINSta, Web of Scienceta, Scopusta profillerimizdi ashıw, Google Scholarda profillerimizdi hám sociallıq tarmaqlarǵa jayǵastırıw arqalı, yaǵnıy sociallıq tarmaqlarda degenimizde ResearchGate tarmaǵında. Basqa, máselen, Facebookta hámme xalıq kirgennen keyin ol jerde hámme ilim tarawına qızıqpawı múmkin, biraq, degen menen statyalarımızdı usınsaq, ol jerge de boladı. Odan keyin jáne bir áhmiyetli nárse, máselen, SNG mámleketlerinde, burınǵı awqam mámleketlerinde atlardıń ózgeriwi, familiyalardıń hár túrli háriplerde jazılıwı, máselen, dawıslı háriplerdiń hár qıylı inglis tilinde latın álipbesinde jazılıwında ózgertiliwi de úlken áhmiyetke iye. Sebebi ózgertilmeytuǵın bir avtor inicialda shıǵarıw júdá áhmiyetli. Sebebi profilden basqa jaqqa shıǵıp ketiw itimallıǵı bar, onı profilge tartıw, izlep júriw kerek boladı. Sonıń ushın familiya atımızdı, iniciallardı ózgertpewge háreket etiw kerek. Odan keyin jáne bir nárse, jurnallarǵa maqala bergenimizde sıpatsız maqalanı bermewge háreket etiw kerek, sebebi bul tómen sapadaǵı maqala, sıpattaǵı maqala jiberetin bolsaq, bul eń aqırǵı maqalamız bolıp qalıwı múmkin. Keyin sizge maqala jiberiń dep usınıs beriwde qıyın boladı alımlarımızǵa. Sonıń ushın hám bul usınıslar áhmiyetli dep oylayman. I hámmemizge paydası tiyedi dep oylayman. Men alımlarımızǵa, Qaraqalpaqstan Respublikasınıń alımlarına, vuzlarda islep atırǵan, akademiya nauklarda islep atırǵan alımlarımızdıń H-indeksiniń, Hirsch indeksiniń joqarılanıwına tileklespen, tez arada bulardı birgelikte isleymiz degen úmittemen. Hámmeńizdiń jumıslarıńızǵa tabıslar tileymen.